لدينا هنا سؤال 6. المستوى المنسوب إلى معلم متعامد من منظور يجي 2 سنتيمتر بموزولي إي بالمجال 0 زائد لا نهاية لتكون H0 الدالة المعرفة على إي بما يلي H0 دو إكس يساوي 1 سور إكس. لكل من الأعداد لدينا Hn بلس 1 دو إكس يجال 1 سور إكس لانتيغرال دو 1 إكس Hn دو تي دي تي. Cn هو المنحنى الممثل ل Hn في المعلم. هل لدينا A B C D M E صحيحة؟ إذا لدينا هنا سؤال 6 كما قلنا مراجعة لكلاس بسيطة للفعل وجدة. إي المجال إي يساوي 0 زائد لا نهاية و H0 دو إكس يساوي 1 سور إكس. X appartient, pour tout X appartient à I, Hn plus 1 de X égale à 1 sur X, l'intégrale de 1x de Hn de T dt. C'est ça. Alors, بالنسبة للسؤال ألف الجواب ألف هل هو صحيح أم لا؟ H1 de X يساوي 1 على إكس انتيغرال دو 1 إكس دو 1 سور تي دي تي يساوي اللوغ نيبيريان دو إكس 1 على إكس سور إكس دونك الذي يخالف إكس لوغ نيبيريان دو إكس أبليك أ سي فو. ننتقل إلى ب. هنا تزايدية تزايدية إكس بوريماج سور إكس كنعرفو أنها تناقصية على المجال 0 زائد لا نهاية سور إي. دونك بي فوس. سي لدينا هنا يمكن أن نبدأ بالدي. ليميت دو H1 يساوي 0 في 0. ليميت كو إكس تافير 0 بلس لأن المجال 0 بلس لانفيني دو H1 دو إكس إيكال إذا نبحث عن هذا. لدينا ليميت كو إكس تافير 0 بلس دو 1 سور إكس إيكال بلس لانفيني و ليميت كو إكس تافير 0 بلس دو لوغ نيبيريان دو إكس إيكال موان لانفيني. إذا الجزاء ديالهم يساوي موان لانفيني. Cela implique limite quand x tend vers 0 plus de h1 de x, h1 de x bien sûr égale 1 sur x fois log de x. Donc plus l'infini fois moins l'infini, c'est moins l'infini. إذا دي غير صحيحة أيضا. ننتقل الآن إلى السي. تأخذ الدالة H1 قيمة دنيوية في المجال إي. هل هذا صحيح؟ سنرى هذا. هذا صحيح. إذا لدينا H1 de x égale log de x sur x implique H'1 de x دالة مشتقة ل x c'est f sur g على شكل f prime g moins f g prime sur g carré. f prime c'est 1 sur x gx ناقص log نيبيريان دو x في 1 على x أس 2 يساوي 1 moins log نيبيريان دو x sur x أس 2 qui est égal donc h'1 de x est nul si et seulement si 1 égale log népérien de x et seulement si x égale à e.
et H'1 de x est positif si seulement si x est inférieur à E, et H'1 de x est négatif si seulement si pour x supérieur à E. حيت ناقص هنا إذا العكس. Les limites quand x tend vers 0 plus de h1 de x, on a vu qu'il est égal à moins l'infini. حسب السؤال السابق D. Et limite quand x tend vers plus l'infini de h1 de x égale à limite quand x tend vers plus l'infini de log népérien de x sur x. بجوار زايد لليها x l'emporte sur log. Ça veut dire que x croît plus que log x vers plus l'infini, donc ça est égal à 0. Alors h1 de E, il est égal à 1 sur E. Et h1 de A est égal à 0. Donc, d'où le tableau de variation de F, de H1. Et le suivant, on a X, on a 0, on n'est pas défini, on a E, on a plus l'infini, et on a 1 ici, ici 0, ici c'est moins plus, et H'1, H1. Bien sûr croissante, décroissante, l'image de E c'est 1 sur E, limite de 0 plus c'est moins l'infini, limite de plus l'infini c'est 0, et l'image de 1 c'est 0, ici. Donc, l'allure de la courbe, elle est comme ça. On a 1, on a E, on a à l'image de E ici, il y a une tangente horizontale. Ici par exemple 0,5, ici 1 sur E, 0. La courbe C1, elle est comme ça. L'image de 1 c'est 0, donc il passe par 1 vers moins l'infini, vers 0. Donc ça c'est la courbe C1 de H1. Donc ce qui implique qu'il ne présente pas de maximum. Il ne présente pas de minimum. Il n'y a pas de minimum. Là, c'est faux. Donc, E est juste. يعني جميع الأجوبة المقترحة خاطئة. هذا هو الصواب. إلى فيديو آخر إن شاء الله.